Ibis Liburnis inter alta navium amice propugnacula paratus omne Caesaris periculum subire Maecenas tuo. Quid nos, quibus te vita si superstet iucunda, si contra gravis, utrumne iussi persequemur otium non dulce, ni tecum simul? An hunc laborem mente laturi decet qua ferre non mollis viros? Feremus et te vel per Alpium iuga inhospitale et Caucasum, vel occidentis usque ad ultimum sinum forti sequemur pectore. Roges tum labore quid iuvem meo imbellis ac firmus parum? Comes minore sum futurus in metu, qui maior absentis habet, ut adsidens implumibus pullis avis serpentium adlapsus timet. Magis relictis non ut adsit auxilii latura plus praesentibus. Libenter hoc et omne militabitur bello in tuae spem gratiae, non ut iuvencis inligata pluribus aratra nitantur meis, pecusve Calabris ante sidus fervidum Lucana mutet pascuis, neque ut superni villa candens Tusculi Circaea tangat moenia. Satis superque me benignitas tua ditavit, haud paravor, quod aut avarus utque mes terra premam, discinctus aut perdam nepos. Beatus ille qui procul negotis, ut prisca gens mortalium paterna rura bobus exercet suis, solutus omni faenore, neque excitatur classico miles truci, neque horret iratum mare, forumque vitat et superba civium potentiorum limina. Ergo aut adulta vitium propagine altas maritat populos, aut in reducta valle mugientium prospectat errantis greges, inutilisque falce ramos amputans feliciores inserit, aut pressa puris mella condit amphoris, aut tondit infirmas ovis. Vel cum decorum mitibus pomis caput autumnus agris extulit, ut caudet insitiva decerpens pira certantem uvam purpurae. Qua muneretur te, Priape, te, pater silvane tutor finium, libet iacere modo sub antiqua ilice, modo in tenaci gramine. Labuntur altis interim ripis aquae, quaeruntur in silvis aves, fontesque lymphis obstrepunt manantibus, somnos quod invita et levis. At cum tonantis annus hībernus Iovis imbris nivisque comparat aut rūdit ācrīs, hinc et hinc multa canere aprōs in obstantīs plagās, aut amite Līvī rāra tendit rētia turdīs et acibus dolōs pavidumque lepōrem et advenam laqueō gruem iūcunda captat praemia. Quis nōn malārum, quās Amor, cūrās habet, haec inter oblīvīscitur? Quod sī pudīca mulier in partem iuvet domō atque dulcīs līberōs, Sabīna quālis aut perusta sōlibus pernīcis uxor Āpulī sacrum vetustīs extruat lignīs focum lassī sub adventum virī, claudēnsque textīs crātibus laetum pecus distenta siccet ūbera, et ōrna dulcī vīna prōmēns dōliō tapēs inēmptās adpāret. Nōn mē Lucrīna iūverint conchȳlia magisve rōmus aut scarī, sī quōs Eōīs intōnāta flūctibus hiemps ad hōc vertat mare. Nōn Āfra vis dēscendat in ventrem meum, nōn apta genī Iōnicus iūcundior quam lēcta dēpinguissimīs olīva rāmīs arborum, aut herba lapatī prāta amantis et gravī malvae salūbrēs corporī, vel anna fēstīs caesa terminālibus, vel haedus ēreptus lupō. Hās inter epulās ut iuvat pāstās oīs vidēre properantīs domum, vidēre fessōs vomere inversum bovēs collō trahentīs languidō, positōsque vernās Dītis exāmen domūs circum renīdentīs larēs. Haec ubi locūtus faenārātor Alphēus, iam iam futūrus rūsticus, omnem redēgit Īdibus pecūniam, quaerit Kalendīs pōnere. Quō, quō scelestī ruitis, aut cūr dexterīs aptantur ēnsēs conditī? Parumne campīs atque Neptūnō super fūsum est Latīnī sanguinis? Nōn ut superbās invidae Karthāginis Rōmānus arcēs ūraret, intāctus aut Britannus ut dēscenderet sacrā catēnātus viā, sed ut secundum vōta Parthōrum sua urbs haec perīret dexterā. Neque huic lupīs mōs neque huic leōnibus umquam nisi in dispar ferīs. Furorne caecus an rapit vīs ācrior an culpa? Respōnsum date. tacentem et albus ora pallor inficit, mentesque perculsae stupent. Sic est acerba fata Romanos agunt, scelusque hoc fraternae necis. Ut inmerentis fluxit in terram Remi sacerne potibus cruor,